IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maidiaya ti Libre Beauty Care Services sa iti Solsona. Babaan na iti Beauty Care Community Service Caravana. Dahito ikat aktibidad at training for work scholarship program. Beauty Care Nail Care Services nga makaalada iti National Certificate 2. May naig iti raytoy aw-awisan ti lokal a gobyerno iti Solsona. Dahiti kakailyan agunawayan na ti maipaaya serbisyo kasi ti manicure, pedicure, ken foot spa naruna kat libre daytoy. Inyo nay unay da, dagiti laang umuna sa nga gasot at tao ang nakapalista ti maakomodara para iti libre a serbisyo. Gapo iti daytoy, malalukoy ti publiko nga agpalista iti Office of the Mayor tapno makaala iti slata. Ti aktibidad kat mangrugi inton Mayo 5 aging gana iti Mayo 7 iti ti Solsona wenno iti Solsona Municipal Auditorium. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.